singahlonipha nesiXhosa. Yabona lo umnina wekwabo omkhulu wabangwa bafana. Thithi kutheni bafana singahlonipha nesiXhosa. Yabona lo umnina omkhulu wabangwa bafana. Sika baby venibo. Gijimiveni abema balele. Sika umnina wekwabo omkhulu wabangwa bafana. Gijimiveni abema balele. Umnina wekwabo omkhulu wabangwa bafana. Kutheni bafana singahlonipha nesiXhosa. Yabona lo umnina wekwabo omkhulu wabangwa bafana. Kutheni bafana singahlonipha nesiXhosa. Yabona lo umnina wekwabo omkhulu wabangwa bafana. Shumayele mfangeni, shumayela, shumayele mfangeni, shumayele, shumayela, shumayela, shumayele mfangeni, shumayele, shumayele mfangeni, shumayele, shumayela, shumayele, shumayela, shumayele, Follow my bala, Jena Zogela, Betongo
Oh,
amadoda ohlala Yacha, ewozanini zolibona Yacha, ewozanini zolibona Yacha, bona phina amadoda ohlala bona phina amadoda ohlala ewozanini zolibona ewozanini zolibona bona phina amadoda ohlala bona phina amadoda ohlala ewozanini zolibona ewozanini zolibona bona phina amadoda ohlala bona phina amadoda ohlala amadoda ohlala Oh,
Uthatha kwale bezengayo uyabona ukwibali enantsikebekile ndizama ukuthi ke maxhego akuthi namaxhego elali ndicinga ubana mna nootata aba belali ngutata mnye uthi kanti bephosile kodwa ndiyabona uba caba sithetha kamandi bayabona ubana yonke siyityile. Asinawuthi ke utata uMkabane evalile siphinde sivule, hayi asiyenzi, asingomavula kuvaliwe, sivala nxa kuvuliwe sivale sibe sigqibile. Zama ukuthi ke tatami njalo andibone enye into malumeka hayibo yithani lume hayibo malumeka jana uthi ke ngenkulu inhlonipho iyelele andana iyelele hayibo ngenkulu
Mama, songaka, lungaka.
Libhekile kodwa ukucula umani balapha sana ugijima ufana nomye ugijima ufana nomye
wathi umntana akazi ungabi nanto ogqibele Neka igqunye ibhedi yalawo. bathi uba yeyomfana Mama kaputukwala sonela sonela sikubona dada kaputukwala sonela sonela sikubona malume kaputukwala sonela sonela sikubona wethatsi kaputukwala sonela sonela sikubona abazali bomntwana abazali bomntwana Stella abazali bomntwana abazali bomntwana abazali bomntwana lapha namhlanje ngenxa yakho umlela nodade bathe babuzina awatyiwa zizilwanyana zakhona bakuphephisa waphinda uthixo wabuye wazoba sayibulela ke ngoba kaloku le nto ngumzali iphelelile
namhlanje ke silapha ukuzobona utshiwo xesha lide sihlukene nawe kodwa ke singakulahlanga uyazi izenzo zethu kuzona ngoba ukuphakathi iminqweno yethu iyazi kulaa ndawo kodwa ke namhlanje siphinde wabana nawo tata abakugcinileyo nabo nkosi yami abantu ngoba siyazi umsebenzi omkhulu ugada wena ungathiwa so ke mna mntanam ndingoyonhliziyo ithambileyo ne-ethe andifuni ke ukwenza made ngoba kaloku ndingasuke ndilile ndifuna ulila ke ndihlala namhlanje imini yethu basekuvuya imini yovuyo namhlanje so ngaloo mazwi bethu nandifuna nabanye ubeka le nto kamntanam mandinazo kodwa ngobude bam isekelelekile lokuba babekile ndiqala ngabom nabanye oomama bayeza yile nto ndithi mandithethe kuqala bengekathetha ndibulela nayo wonke bethuna nomntu olapha kule ndlu wangawuthixo ngendisa alutho uyazazi ngami umabuya uyazazi ufuna ntoni ngobe namhlanje kwesinye istage esi ubukhula kuso ngumntana usishiyile kwesinye isigaba sesibini sikhona nesesithathu esikulindeleyo kodwa ukayofika kodwa ndifuna ukuthi uziphathe kahle awusiganisanga yiyo nale nto isenza uba sibe neminceni sibe namabhongo angaka ngawe ubungumntana uhlala ungumntana ke umazi omdala uba uthi kuwe hayi funeka uzazi uba uhayi uhayi yinto onqanda ungathiwa hayi kuwe uba ungumntu ocikayo uyema uvuke noba ubujonge phambi uvuke entloko uzifuna uba kutheni kusithiwa hayi ungaqhubekeki naloo nto uba kuthiwe hayi kuwe kodwa ke ngethemba lam ndiyayazi amudlaliseso eli gama lithi kuwe alutho oluthiwe ndim ndandinesizathu nangoku ke mntanam ndifuna uqhubekeke nobomi ungatshintshi uhlala uhambe inkonzo buyahamba ngelaa xesha qiniseka ngaphezulu kokuba inkonzo mntanam funeka God comes first uthi naxa usengxakini ayikho into ezakuncedayo ude ezalapha phandle izinto ziyaphela kodwa ubuguqe ngedolo wathi uthixo ndincede nam waphumeza uthixo ngaloo mazwi sibulela uthixo emvile waba ngawo mzuzu siyabulela impilo ngene ekhaya eminyakeni ukuthi sithethe bethule khadi funa ukuthi asabe inkonzo sigqibela naye kodwa ukuzongisa anakhusi aqhubekeke alutha afunde abe lento afuna uba yiyo kaloku mazothatha igama zaimaayibe bantu bebantu kanxibele igama Hacho,
sibulela ubukhulu bakhe nengcaba zakhe ngalo nyaka ka-2026 asihlekise ngawe Aluta. Sihleke uba besisemaxhaleni singonwabanga ngongabikho kwakho siyazi laa ndawo uhleli kuyo yindawo enjani. Siyabulela ngoko kuThixo. Ndibulela nani bomama lapha emnqubeni. Mna ke Aluta ndingumakhulu ka-Athenkosi ePretoria. Uyandazi ke intena ke asimane sidibane ndingumakhulu wakhe lona indlela uba mandiningxolisa phaa ePretoria kanti phaa ePretoria. Ndithi ke mna ke uAluta uzube ngulaa mntana obunguye namhlanje nangomso. Singake sive unomthandazo kuthe ukha wakhala inyembezi ngenxa yakho. Niyazi musiphaya kwasigabhayi kule nkonzo nihamba kuyo nomama benu notatomkhulu benu. Kukho indawo phaa kwimizekelo kaSolomon ethi luveli bonyana uqeqeshe lo yihlo nizibaze indlebe ukuze ukwazi ukuqonda. Uba awulibambanga loo mali soze ube into mntana usekhaya. Sicela ke ngoku uba ubonisa abangasemva kwakho uba obudodeni kwenziwa ngohlobo akubuyela ebukhosini uhambe phezulu into yohlala ungumntana mhlawumbi naphakade amen inkosi. Sibulela nakuwe ke mntu ubumvelile kakhulu. Sibulela wethu usigcinele umntana wethu phaya. Asibulela namapolisa asibamba apho inkosi. Omama emnqubeni bulise kwabantu bonke abangaphakathi kulonquba egameni elihlelo umfelo wami nguYesu Kristu. Bensithi andizothetha bomama phakwase wanyuka enye into apha kungaphakathi njengomakazi ndithi imincili endinayo bethu nani ngoba uAluta ekwazile ukuhamba aphinda abuye. Hey sithandazile Aluta, simcela uThixo uba benawe kwindawo kuvuyo. uThixo uye wasiva engqina lamazwi esithi athi inceba zakhe zime ngonaphakade. Siyabulela ngalomzuzu ke ngoba uThixo benathi izinto zonke. Sibulela njengoba akho nto ikhe yathethwa ephume ecaleni kwindlela kuyihamba. Sithi Aluta kuwo sihleli nani iminyaka ngeminyaka kwelaPitoli sihamba inkonzo isabatha ngesabatha. Siyacela ke mntana ukuba ungakhe nanini na uyishiye inkonzo. Izinto zehlabathi zibonakala zinhle ngaphandle kodwa isiphilo sazo zifana bangathi incindi yekhala. Sicela ke mntana wethu uba uhlale ngela Aluta ubunguye ungatshintshi. Ube nguAluta ubunguye ungatshintshi. Ube nesidima bayezo iminathi emveni kwakho. Sicela ibe nguwe ubhuti wabo uzababonisa indlela uba umntana okhuliswele ngaphansi kwelizwi likaThixo uba ngumntana onjani na. Uyasibona simile sisemizini yethu nothandi kungenxa ukhuliselwa phansi kwephiko likaThixo. Sicela ke mntana wethu ke uhlale nawe ulolo hlobo. Uyandazi into ngumakazi westyle mos. Iyande yakho into yezo. Iyazi sobabili. Oh
u-Alutha ngumntana nam ndingomnye woomakazi. And ke ngoku u-Alutha mna ndingamakazi usayiphosa impama awusesheni yesigasekileyo ndimbonisa indlela ngempama. Ungayindoda mntanam but apha endlini uzawuhlala ungumntana as much as uba nam njengoba ndiyile ntombi ndiyiyo okanye ndingumfazi ndingeyihuku ndisengumntana kusesinomthandazo ndingumntana ku-Ethel. Yeka nje ke kuba singabantwana besimanjemanje umama wethu simbiza ngegama. Ndithe ke mntana mandikhe ndicaphule andiyazi ndanikwa iculo ngabantu abadala eli loku-86 lamaculo asemsini but ndabe ndiliqonda uba yiloo lam eliculo liculo likatamkhulu Sigidi. Ndinawo ke amanye ndima nawo apha endleleni but ndithe namhlanje mandikhe ndikuculele likatatomkhulu Sigidi. Ndiva kabuhlungu oomakhulu bakho mntana balapha uyayazi ke imeko lekhaya liyayazi imeko bekufana uba kugcwele ngoomakhulu bakho noomakazi bakho but ke mna ke ndizenze ideli ndaqonda uba noba imeko ithini ngoku ndiphantsi kweli lifu limnyama macala ekhaya nakulo mama kodwa ndaqonda uba ngenxeni kasesinomthandazo andizukwazi mntanam ungezi ndizokusoka. Uthe ke umakhulu wakho unobantu uzogquma ibhedi yakho mntanam ze bathi ke abantu ngoba sifuna umolokazana sedinini ukusebenza thina andicingi soze Alutha sanalafuna sifuna umolokazana sanazokwenza iti apha atyure ezimbiza. Wathi ke umakhulu wakho sana uzugqume ibhedi but ke Alutha uzuhlala mntanam ungula Alutha simaziyo ungatshintshi ngoba nithi na uya esapha nibuye nitshintshile nifunde izinto ezirongo phaya. Inkonzo le nto esikhuliswe ngayo apha ekhaya ungayilahli mntanam inkonzo uzuhlale ungu-Alutha obambelele elikholweni ngoba once wabambelela apha kuThixo iba khona imivuzo. Nam ndahlala ndahamba indlela ende kakhulu but ngoku sendizibona iziqhamo zomthandazo. Once ubona uba kunzima funeka uguqe ngomthandazo sikwazi nathi uthi ucela uthandaziswa sizokuthandazisa uphumelele ebomini. Uzungathi ke xa uphuma uhamba usiya esikolweni ubonakala uba uzawufika ube yinjubaqa phayana. Zonke izinto ziyalindwa yabona ezakwaThixo ziyalindwa izinto. Uzuhlale ke mna u-Alutha lowa u-Alutha simaziyo. Ondizalayo umama lo, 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 ondizalayo Andiyazi uba mandiqale ngaphi nguye umama ndithethayo. Ndiyakubulisa ngale mini andisazi uba ndiyagqibela nini selwa amazwi andiyazi ndatyhafa kanje ndagevezela kodwa ke ndibulela uThixo uba le ngoma lena isuke ezantsi sihlatyele ngokuqonda kodwa le ngoma siyayazi uba ndisuka sinayo. Ndiyacela ke mntanam ungandijikeli xa ubuye ezantsi. Abantu belapha nje ndim nawe abantu bayakwazi ukuthi
bayakwazi abantu nge-respect yabo. Wonke umntu uthandayo, wonke umntu olapha uze ngenhliziyo yakhe emhlophe. Wonke umuntu olapha uze ngenxa yakho kuba ungumntana onembeko. Ndicela ungatshintshi emntana noba bekusenzeka ntoni, noba simele ubunzima obungakanani okanye ubunzima obungakanani, kodwa ndiyacela uThixo apha amandla uhlale ungula apha qha ke ube yindoda, kodwa ungabi yondoda yakho, ube ngumntana wam. Ube ngula alithanda ukwazi uyayazi uba ndiyakuthanda alithanda. Ndingxame konke ndilapha, ndingxame konke mntanam uba nawe ube ngumntu ebantwini, ube nento ufunekayo. Uthixo ungamlahli aluthe yazi into endibingayo, ayikho into endibingayo ndithandayo. Ungalilahli inkonzo. Andithi uzawukhonza everyday okanye uzawuthini, kodwa uyayazi ukuphi. Uthixo uyambiza kuloo ndawo kuyo. Ndiyavuya kakhulu, ndiswele amazwi but ndityhafele, ndiyatyebezela. Andiyazi uba mathini kuba kaloku zinintsi izinto, asiyazi kwenzeka ntoni na, uyazi umntana uzakuye ephila. Kodwa ndiyavuya namhlanje nabantu bebendiphathisene nawe, nabantu bebejongile. Ndiyabulela kubo kakhulu. Ifemeli mntanam ungayilahli, ifemeli ime nam kakhulu. Uba respect abantu bakowenu, ifemeli izawuqala mntanam ayihlanjwe ifemeli. Ungathi xa sobuya phaa ngokubonisa usithi ngamadoda oyesithi ngoyezinto ezikuthi nothi ngobhuti bakho bonke uyabazi nesikolo uba nabalapha nabasepitoli nabasekapa. Ungabuyi sowusithi nawe yindoda. Ifemeli yakho ndayimthanda ifemeli. Ifemeli yakho ime kakhulu nami ifemeli. Yandincedisa kuyo yonke le nto. Njengosabona namhlanje kusekufemeli namhlanje ubonise uba sinayo indawo ifemeli ngoba ke ingabeke kanjani na. Kodwa ndiziva ndinovuyo namhlanje. Uyayazi kanti ingomntu uthethayo, kodwa ke ndiyavuya mntanam ubuyile, ndiyathemba uba uphilile apho ukhoyo nawe. Khona izinto endiphathele zona phambi kwayo usongizana kuba ndingakwazi uba ungumntu othanda izinto ozithandayo kaloku ungalokhu uzithanda. Uhlala uzithanda olapho ubuzithanda ndingaboni ngalo somqologile. So nazi izinto endiphathele zona izinto zakho ke mandikole apho kwayo. Ayizonto zingako ke kodwa uyakuthanda ukuzakimani. Ndiphathele isipaji andiziqoma mntana beyazenza izawuba yindoda. Uzawufika kwisigaba soba funeka uthathe unkosikazi ngenye. Yes, imali iyahlala esipajini, iyahlala ebhankini. Awuthi xa unemali umane uyishafishe ezipokothweni, xa uthenga umane ukhupha uyakhupha ubona uba kushiyeke imali epokothweni. Nasi isipaji ndikuthengela imali uyijonge xa uyikhuphayo. Ngoku bendine-R100 ndikhuphe i-R20. Xa izawuphela inyanga ndinale R20 kwaye xa ndiyityile le R20 ndizawuthini, ndizawuyohlupha umama. Xa ndikhupha imali ndenzela uyigcine, andithi imali yitye. Anditsho futhi uba sizonwabisa ngemali, kodwa imali ibalulekile mntanam, imali iyarespect. If awuyispect imali sozihlale kuyo. Uyawumane ubalisa abantu basithi andinamali andinamali, but imali kuyo uyakwazi uyiphatha, uyayazi iyahlala esipajini. Uyawundibulela ngemini. Nali ixesha aluthanantsi. Haleluya! Umntu nokungakanani uba nexesha longena endlini. Kuba uba uqale ngokuzazi uba endlini nam funeka ungene, ndingakunika ndithi ngena ngo-10. But uba uyazi ngokuloo nto leyo uzawuthi ngenye imini sowunomntu ephilisana naye ungena noba kuyini endlini, awunaxesha uzazi. Iyajonga nantsi nam ndiyayibona. Xa ubona uba uyadlula exesheni uyafowuna uthi mama ndiyeza, ndisabambekile apha endaweni ethile, ndisekwezi ndiphi, kuba ujonge ixesha. Hayi uba ndiza kuxixela ngaphandle xa ndizawuthini, just ubonisa irespect uba ixesha uyarespect. Uyayazi uba endlini kuyabuya ubusuku, ngexesha elithile kusebusuku uqala ngexesha elithile ukuthini. And ixesha liyakunceda sekuthiwa uyakhangela, sekuthiwa wenza into zesikolo usafunda. Planning into yexesha, you plan your time.
uyazi uba usuka ngexesha elithile uyotsho ngexesha elithile nezinto ethile ixesha elithile nexesha elithile ndinaye ebanganyini okanye ezishomini zam kodwa ngexesha elithile funeka ndibesendlini ibalulekile mntana sixesha naloo mazwi ke alutha ndithi ndiyalithanda kwambaoba yoba uhlale esutu kunjalo siyabulela